Sumagmamanungal daw sakbay ti highlight events ti Panagbanga. Nagkalintagan ti Baguio Flower Festival Foundation Incorporated iti pamabalaw ti daduma a maatap a commercialize itan ti Panagbanga. Pamalawag dagiti masaknan iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Arig na saan na nasaya at itirik na dagiti opisyales ti Baguio Flower Festival Foundation Incorporated. Iti na isayang kat press conference idi sinaludsod dagiti kamang ti media ti terminolohiya a commercialization ti Panagbanga Festival. This isn't our source of livelihood, but we are stakeholders of tourism. Okay, so we will do whatever we can to make it financially viable for the foundation so that it can continue to run the Flower Festival for years to come. Okay? Yeah, when we took over the Flower Festival, that was bankrupt. Now we made it financially viable. You cannot run an event without being able to raise funds. No matter how you do it, you ask for sponsors. That's commercialization. Dahito iti sungbat ti Baguio Flower Festival Foundation Incorporated iti kritisismo saknan iti pa naka-commercialize ti Panagbanga Festival ti syudad. Sigun iti BFFFI, maararamat laang ti panarita a commercialize iti negatibo awagas. Maisupadi dahito no aramaten a termino iti Panagbanga gaputa impeteng daan na pintas ti epekto ti pan nakaipatungpal ti festival iti syudad. Kinarit dadag iti kritiko ang mga ibagbaga nga adda ti commercialization iti Panagbanga ang mga ipatungpalda iti bukod da a festibidad wenno agatendar iti daduma a piyesta tapno maimatangan ken maawatan da no kasano ti preparasyon ken pan nakaipatungpal dagitoy. Nakafocus kayo dito lang kasi sa Baguio kaya hindi kayo nagkakaroon ng wider understanding. Because no matter what we say here right now, we'll never be able to convince these people because they've already made up their minds. But if you want to learn, you want to educate yourself, visit places. The best way to educate yourself is travel. Impatangmat ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong a kasapulan ti funding para iti organization ken pan nakaipatungpal ti Panagbanga. Kinunana nga uray anya a klase ti festibidad ket addaan iti commerce ngem tinapateg ket ti maisubli daytoy iti komunidad. So it's not the commercialization aspect that is actually in question here. The question is the community benefiting from it? And looking at what happened for the past 30 years, the city of Baguio and its community is actually benefiting from it. Kaya yung siguro tignan natin, hindi yung puro na lang tayo paninira. Inlawlawag namat nga awan ti mapasama ka privatization iti Panagbanga ken private initiative laeng dagiti aktibidad ngem kasapulan latta ti suporta ti lokal a gobyerno. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.